Broadcasters ng Pilipinas, oras po alas 7:38 na ang oras atod sa Indukan, Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amino Sidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa Indo mga tugang kang klinik ni Dr. Rodi Ante. Piparan po sa Indo Gabos na siya po yaon, asin bukas po sa iyang clinic or aldaw, yan po sa building kang Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang Clemex Forte. Clemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, nasa linya po ang OIC, Medical Center Chief ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Gusto tang mahagadan lang dit lang na entrevista tungkol po sa pag-start kan vaccine rollout ngunyan sa BRTTS. Nasa linya po si Dr. Masinas. Good morning, Doc. Welcome po sa DCGB. Maray na aga man, Sir Henry. Tapos sa mga nagdadangog ang DCGB, maray na aga po. Opo. Doc, short lang po ano po ang mangyayari ngunyan na aldaw dyan po sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital? Kahapon, Sir Henry, nag-abot na yung vaccine. Opo. So pag-abot kang vaccine po, nag-deliver na sa Muya ang Regional 5, yung CST5, kay 1,200 vaccine that is good only for first dose. Opo. Pero assured sila nung second dose, naka-store lang doon sa CST. Opo. So kung ano lang po ang pwedeng itaumi sa first dose, yan lang po ang i-deliver to protect the vaccine. Iyon. Ngunyan, supposedly, ang schedule ng vaccination rolled out will nung Sunday sana kasi ini-expect namin mag-abot sa vaccine ngunyan. Opo. Pero noon napaaga, kaya dapat maaga na rin ang roll out namin kasi dapat ang vaccine mag-stay na aloy. Yes. So, yung po ang inano namin immediately kasuhapon, nag-pre-assess na po kami kang mga tatauan para ma-pre-qualified. Opo. Para po madali ang pagtaong vaccine sa aldaw na ini. So, nakapag-identify siguro kami more than 100 na tatauan ngunyan. Kaya ma-start po kami 8 o'clock. Iyon, opo. Dok, mga taga-saan po ining frontliners tang babakunahan ngunyan? Mga gabos po yan, mga sa laog kang BRTTA. Ayun. May inot po sa mga participate sa mga mapakuna. So, yaon po na mga participants na vaccinators, mga screener, nag-screen, tapos yung mga council, sila po sa mga nagtatrabaho po na task force para
ano po ini activities. Hindi po may inot na tatawan. Opo. Tapos po, yung mga doktor po na sa mga medical, so mga adult nag-iiling na adult doctors, because hindi po ang nako-confront ng mga ano po na pasyente. So kada Hindi po may inot. karamihan po nito, Dok, sa mga nasa nag-attend sa COVID ward, tama? Bako man po, gabos-gabos. Kasi Oo. po, pig-screen po ni Dr. Rabillen kasi iniling po niya rin sa edad. Oo. Tapos sa mga na-COVID na po, pwede, Yes, nang karoon yes. positive. So, may pre-evaluation po si Dr. Ann Billen. Oo. And then, kasuhapon, mayroon din po kami sa kabus na empleyado, pre-screening Yun. qualification. Oo. Yan po ang gini po may I see. kasuhapon. So more or less po, Dok, pero para po gabos ito, more or less. Ang kung ano, vaccine no? po itinao sa muya kasuhapon na dineliver 1,200 vaccines. Opo. So injection ng Opo. tangon na daw, pero po itong frontliners gabo, so just this. Ang ano po namin na-identify, more or less po 100. 100. Sige po, oo. Doctor- Sa may mga ma-observe po dyan, Sir Henry. Iyo. Kaya nakikiuron po kami kasi nung sa emulation may po, dinagsa po sulaog Iyo baga. kanmidya. Dahil po pwede yun kasi nadidisturb ta so mga nagpa-vaccinate. Oo. Kaya ngunyan, oo, pakiuron ni tabi Sir Henry Yes. sa mga media, magkipukustumi ka mong entertain na ganon. Yup. Dahil po pwede, kaya sa Yes. luwas lang, then ang malaog lang po sa authorized, mag-hook up na lang po. Iyo. Naintindihan ta po Kung yan, time Dok. Naintindihan po. Mas Oo. taba ka makakuan mananggan, makaistorbo. Ako lang po, Sir Marunong. Henry. Maralaog po sinda. Dahil po so social distancing. Ayun. Opo, Exactly. yung safety protocol. Opo. Opo. The last time, Sir Henry, na naupo kaming face shield, na nagralaog lang, dahil may naman control. Yan, Nagtao yan. kaming face shield, dahil mga face shield. Iyo, isus ko. Delikado. Okay. Dok, Iyo good po, luck Sir po sa Henry. Indo, ha. Good luck pong maray sa Indo and Iyo congratulations po, po Sir sa Indo Henry. sa birthday test. Mabuhay po Salamat ka, din salamat din, Sir Henry, sa DCGP, sa gabos na tabang kang DCGP sa BRTT. Lalo ka na, Sir Henry. Yeah, salamat po, Dok. Salamaton po. Salamaton. Welcome. Salamat, Opo. Sir Henry. Opo, bye. Thank you so much, mga tugang. Dr. Salvacion Masinas, siya po ang OIC, Medical Center Chief ngunyan, mga tugang kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital. So as of now, very clear po ang sabi ni Dr. Masinas, na ang babakunahan mo na sa mga frontliners na enot ng pinag-assess. Enot ng in-assess mga tugang ni Dr. Ana Linda Billen. Kaso hapon magkakauron ta si Dr. Linda. In-assess yan ngunyan po susang gatos na mga medical frontliners sa BRTTH. So, okay, so yun po. Mga tugang, good luck po sa mga taga BRTTH and mabuhay ka mo dyan, ha. Mabuhay po ka mo dyan. Iyon na inampoon, mga tugang kan natuya na vaccine rollout, vaccination program kan Department of Health. So sunod-sunod na yan, mga tugang na mangyayari po dyan sa BRTTH. Si Dr. Masinas, pinirit ko lang ito, tabising-busy. Sabi Dr. Masinas, Sir Henry, halipot sa natabi. Ata unik, sibot-sibot na ako. Pata 8 o'clock na bagani, mapo na. O kaya, salamaton po Dr. Salve Masinas po, ang OIC Medical Center Chief po kang BRTTH. Pero ako, ugmahon ako dyan kay Dr. Masinas na very accommodating yan. Mga tugang tungkol sa bagay na. So good luck tabi, ha. Mga tugang dyan sa mga ano yan, ha. Ay ito, mayapot pa lang ko tao. Pwede pa po tabi kung na-COVID na pwede magpabaksin. Ay, ini po, Madam Lilibeth, hinapot ko po ini kay Dr. Rita Angbon, boda kay sa iba pang mga naging bisita tang doktor. Iyan po, gari may assessment na gigibuhon ka yan. May assessment pong gigibuhon ka ini. Tungkol dyan sa mga na-COVID na. Gari may span kung pirang bulan, under observation ka, kung pwede kang bakunahan o dai. Malangani po, may mga nagka-COVID talagang. Pero sa Manila, ikaw kung nahiling na doktor, interview sa TV, nag-COVID po siya, nagka-COVID siya, pero binakunahan siya. So, magkakaigwakitoro assessment. Pero, sa agap tabi, Dr. Lilibet, Madam Lilibet, magdangog ka naman, may bisita kitang doktor sa Radyo Klinika, ini po ang tagapagtaram kang COVID vaccine
program kang DOH, ano, ito po ang sa tuyang guest sa aga. Naglangog ka po ta. I-reiterate ta po graray ini na sa imo tabing kahaputan tungkol dyan mga tugang sa bagay na iyan. I-reiterate ta tabi ini na concern yan sa mga nagka-COVID na, kung mga pwede, kung anong gigiribohon, tabi tap. Ang sabi, pag na-COVID na iyan, ano yan, pag na-COVID ka na, garigwa ka na ki-antibodies, ano, na panglaban yan. Pero, yan po, to be assessed pa. Kaya sa tuya tabi na mga, ano yan, mga kababayan, hindi po mga tugang sa kwan, sa, ano ini, sa tuya tabi na kapalibutan. Okay? O sa aga po, kaklaruhon tagiraray yan kay Madam Lilibet. Ihap po tagiraray yan, ha? Tangali po na mas maklaro taga-boss. Pero ang aram ko po, pwede. Tagwa sa Manila, kina-eleksyonan eh. Na-interview sa TV. Pero po, gari, depende po sa assessment po kang mga eksperto tungkol yan sa vaccines. Okay? O bueno. All right. Mga tugang, 10 minutos bago po magabot ang alas 8 nin aga. Okay? Now, sa ngunyan pong 8 o'clock, yung anong pigasabit ta kay Dr. Bilyen na magkakaigwa ngunyan kay Dr. Masinas, mapuon ngunyan so vaccination po sa BRTTH. Makover ka yan ang sa tuya tabi na mga pag-iriba. Henry Maceda po, Depong Personalan, kita po naghapot lang. Good morning po sa Indo ka, boss. Yun na po yan mga tugang ang bagong style pag ako nag-programa. Dahil ako na mali siya pag nag-programa, baga. Dahil ako para halabaon pang ano yan, mga puntulos, buda, sa katahawan na ako minagrit. Arog ka ba ngayakan, Henry, manugali mo? Iya po, bueno. May naghahapot digdi. Basta okay na kita ha. O yaw na sa vaccine, kasabago, mga news tang alas 6. So para sa Kamsur, tinransportar na duman. Pinadara na sa Kamsur kasuhapon, so gabos na mga vaccine sa Kamsur. Mapuro naman yan, para po mga tugang day po magkaigwa kita ki problema. Asin ang mga vaccine dapat yan din na store ki haloy. Tabaka po maraot iyan, tabi mga tugang na vaccine kung dayan. Pero aram mo, ang storage facility ta dyan sa DOH po, qualified yan na mag-store pala ki mga vaccines, ano, para po magamit ta sa tuya tabi na kapalibutan. Okay? O bueno. May naghapot digdi, mga tugang sa Sursugon, madali lang ta. Ano nga nito si interview sa Sursugon? Ta may nagharapot sa kuya. Tsaka sa hapon, baga nakauron ta si, ano yan, the other day, Governor Kuwa. Si Governor Kuwa, tabi mga tugang hanggang Katanduanes. Ang sabi niya, tabi, mga tugang gabos na malaog sa Katanduanes kung ikapunan residents ka, ano, bako ka taga Katanduanes, dahil ka po papalaog, ang saro sa requirement, ang saro sa requirement tabi dapat ika naka-RT-PCR ka, di ba sa Katanduanes, yan ang sabi ni Governor Kuwa, ano yan, ay ang sabi ni Governor Kuwa kan ma-interview ko tabi kaso hapon. Okay, kan sarong aldaw, garikan Martes ko na interview eh. Okay, now, ang sabi, mga tugang, kung bako ka apur o kung halik kang Manila o halik ka man sa ibang parte kan Bicol, bago ka maglaog, ang requirement tabi, RT-PCR. Yan ang sabi. Buda, na-confirm ko yan. Taka so hapon, igwa akong mga friend na nagpakatanduanis na taga-Albay, taga-Legazpi. Garimado man, ta may business duman, may asikasuhon. Hinagadan tabi sa pier. Hinagadan sa pier kang RT-PCR. Kaya lang gari na consider ta, gari kwan siya eh. So apur baga sa construction, something like, basta arogan. Gari may rason kung natin na consider. So pabagaw talaga, magkakaigwa tabi kita mga tugang kikadefisilan. So gusto taman na i-confirmar dyan sa Sursugon. Tas si kwan baga, ano po kayo ni, sa Sursugon baga, mahigpiton man si Governor Cheese, pagabot sa paglaog dyan sa may parte kan Puchaw area. Ara po taman. Okay? Now, sa inubak po ba ang itatao sa mga frontliners sa private hospital, frontliners po? Atiludi, sa inubak po ang ibabakunan ngunyan sa mga frontliners
So nag-abot bagang vaccine. Yung pang gagamiton mo niyan sa mga frontliner, Sinovac. Buda, sa mga, ang aram ko po sa Legazpi, nagpa-register naman sinda tabi para sa mga medical frontliner. Regardless po kung government o private. Ano? Kung government o private po na frontliner, kasabay na babarakunahan. Kaya lang mo yan, garo limited mo na ta. Kulang man po sa sa bakuna pang nag-abot. Now, ang hapot ni Architect Leo, sisay ang enot na albayano na mabakunahan. Iyan ang hapot. Taon-taon, ihapot ang kay Renz. After Sir Leo, ihapot ang kay Renz yan sa taon-taon. Ma-cover si Renz naman sa BRTTH, aramon ta ko isang primerong nabakunahan na tagadigdi sa tuya, frontliner o albayano. Ikadua, sisay ang nagbakuna. Buda, ano ang namatian niya pagkatapos na bakunahan? O, yan po ata. Sabi ni Dr. Bilyen, kasuhapon mga tugang sa interview ta, Sir Leo, ang nabakunahan palang kaan, obserbaran ki 1 year. Obserbaran tabi ki 1 year kung ano ang epekto sa imo kang bakuna. Although may mga diit lang na adverse reaction sa mga nabakunahan, manila baga dito man sana. So nagkaigwa ki mga reactions na kwan. Okay din ngunya nga wala nang bareta ha. Ngunyan may mga pigkrear kaan sa barangay na ano nga na pod kay to gari monitoring team, ano. Si Mrs. nga ni sa Rosa na assign diyan sa pagmo-monitor ka iyan. An observation tat niya data 1 year. Confirm iyan sa ko kasapon ni Dr. Bilyen. Kan ma-interview ko. Si Dr. Bilyen sa po na infectious disease specialist, sabi niya, for observation, tabi ang mga nabakunahan kaya. Tangaling imo-monitor kung kumusta po ang sitwasyon. Okay? Yan, ha? Okay, right. 5 minutes bago po mag-alas 8 nin aga sa DCGB. Okay, madali lang. Taonin na so, mga hapot nindo sa kuya. Ano ngayon mga requirements? May pagbabago pa sa paglaog mga tugang sa probinsya Kansursogon, kung ka po taga-Albay o kung ka po hali sa ibang rehiyon. Okay? Pigapudan ko ang tagapagtaram kan gobyerno provincial Kansursogon sa pagi po ni Dong Mendoza, kasailan sa mga tagapagtaram ni Governor Chis Escudero tungkol digdi sa mga hapot po nindo. Ngunya na aga. Dong, good morning. Si Henry ni under ka sa DCGB. Good morning, Tabi. Good morning sa mga parantami, Tabi. Opo. Adong aram ko kasuhapon garo nagmeriting na finalize na panibago na protocol sa paggalaog diyan sa probinsya kadin Sorsogon, lalo na kan bako man mga Sorsoganon. Pwede po maisumada mo sa Samuya kung ano po so bagong orden kan sa tuyang gobernador. Yes, Tabi. Kasuhapon pigniting DP ni Governor Chis, ang tapos na mga mayors digdi sa probinsya, kasabi na Tabi mga membros kan Sangguniang Panlalawigan. And then, majority tabi sa inda, nagkasundo, sin tuminugot na, nagburutuhan na iis na tabi ang restriction sa pagpapautob ng quarantine protocols tabi digdi sa probinsya kan Sorsogon. In particular tabi ang paghali kan border checkpoint dyan sa Putsaw, as in pagtugot na mag-resume na tabi ang pampublikong transportasyon. Ali digdi sa Sorsogon, kasi rin dyan sa Albay, sa Albay, kasi rin tabi digdi sa probinsya kan Sorsogon. So, ang boto kan mga mayors, waloan pabor, ang kontra, sinasaro vote, and then sa mga membros kan Sangguniang Panlalawigan, siyam ang nagboto, as in duwa tabi ang nagkontra. Ayun, okay. Dong ulitong ko lang tabi ha. So, restrictions sa quarantine, sa malaog dyan sa Sorsogon, regardless kung sa kahali digdi sa Bicol, dahil ang quarantine kita, no? Tama? Yes, Tabi. Dahil na tabi yan. Maski sa Tabi na parte kan sa tuya na nasyon. Ayun. So, no quarantine na pag luminaog dyan, ano? Siring man sa biyahe, na katabagan na interview na katungkol sa biyahe di kan mga public utility vehicles, mga UV Express. Ganyan ang biyahe o ibubukas na po, ano? Albay, Sorsogon, and vice versa, o sa Manhali yan. Tapos dahil nakita ki-checkpoint dyan sa Kwan, sa may Putsaw, ano? No more checkpoint. Okay. Pero Tabi, dito yan rin, hanatong Tabi, ang final copy kan executive order na ipapalawas Tabi ni Governor. Actually, Manyanaldo, gano'y ipapahiling mo na Tabi sa mga mayors
Iya po. And then, siguro ang target tabi kayo ni may paluwas din kan provincial government mga Lunes tabi o Martes next Ayun. week. So, ngunyan, status ko muna tabi. Status Pero quo, dito naman sa correct. naning aldaw na halatong tabi kan sa ng mga kababayan. Oho. And then, i-ease na tabi ang restriction digdi sa probinsya kan Sorsogon. Ang tablaw Okay. pa lang tabi digdi sa probinsya kan Sorsogon. Iyo. Gusto sabihin tabi dong, dahil nakiano pang requirements sa ibang mga probinsya, so mga, lalo na kung haluwas ka kang Bicol, nag-require ki RT-PCR swab sa mga maralaog sa inang probinsya. Dahil na po kita kaya dyan, Sorsogon? Yes, sabi, base sa pinagurulayan ng nakaswapon. Kasi, Wala na ka, boss. dayos kaya kan, lift kan restriction ko, naobligaron tapaan kada maglawog. Oo. Na Oo. mag-produce din RT-PCR. Sabi nga ni Governor Chis, ma-produce ka ng RT-PCR, tapos tatawang ka ng tulong aldaw na validity period. Deta aram kung sa inan hali-hali. Iyo. So, Iyo. pinagkasurunduhan at inan ni RT-PCR, pag abot sa barangay level, dumana siya natabi i-monitor. So, Ayun. ang magtatrabaho mo niyan digdi sa probinsya, Mm. ang tatawo tabi sa barangay para i-monitor tabi ang mga Opo. bago abot. Panganin na may mga symptoms, iyon na lang tabi na Yeah. pwede tang maidara sa quarantine facilities kung Yes. magpahiling tabi sinda din sinyales ng symptoms ng COVID-19. Opo, actually dong, salamat ha. Yan ang sunod kong hapot sa imo. So meaning, pag luminaw ka Sorsogon, diretso ka na kung masaing ka. Dahil na po kikwan, dahil na kigari, ano po ka ini? Gari may didiretsohan mo na para magduman po sa gari assessment area o something, may record sinda. O diretso na sa barangay kumasain? Diretso na tabi sa barangay. Diretso na na. tabi sa barangay. Opo, opo. Halimbawa ngaya si Juan de la Cruz, nagpamagallanes, o diretso na ako sa Magallanes. Yes, tabi, diretso na Pag-abot tabi. ko naman Opo, kung opo. kumaduman, sa barangay duman, may obligasyon na i-monitor kung kumusta sa kuyang sitwasyon. Arog lang kaya. Yes, sabi ko na ma-stay tabi sa duman, mauli sa barangay na tabi. Birth Yeah. na tabi ang bahala sa iya. Yes, oh. So in other words, tabi kuan, open na ang Sorsogon sa Gabos, tabi. Dong, tama? Yes, tabi. Once na ang iyo po maipaluwa. Ayun. Okay. So, so sitwasyon mo yan sa Sorsogon, status ko muna, hambang dahil papipalawa si Governor Chis, so pinal na instruction o permadong instruction, kasuguan para po sa bagay na ini. Yes, tabi. Actually, muna, digdi sa Sorsogon, I believe tabi ang mga UB Express digdi, Yun na. mag-uhuro lang mo yan para at least maging katabang sinda no sa pagkasunod ng minimum health standard. Kasi yun na sa natabi niyan, sanggat na digdi PPNR Opo. na masiguro na ang tao tabi, lalo-lalo ng mga pasahero, pasiring dyan sa Albay, halis sa Albay, pasiring digdi sa Sorsogon, nasunod tabi ang mga minimum health standard. Iyo. Pero sa ganun panlalawigan, mapaluwas ginari tabi nin bagong ordinansa no na mas nagtataon ni nalangkaw na penalidad sa nagbabayulan tabi sa may pagsunod sa Ayun. minimum health standard. Yan. Oh, so with that pag sa pagturos ng padagos, ako sabihon tabi may mas magalit mangyaray na sasaparon ang sistema ng persona na mabayular kang pagsulog kimas, physical distancing or maybe ining iba pang mga protocols na para po maiwasan manggiraray ang pag-ulakit kang COVID-19 virus. Yes, tabi. Opo. Opo, okay. Dong, iyo man sa nano, alas na lang tabi, kumusta ang kaso tangon yan sa Sorsogon? Piraga, boss? Agari po? Pirang kaso tangon yan, active cases sa Sorsogon? Active cases po ganyan, mga 43 tabi ni, 40 plus tabi ni na active cases na digdi sa probinsya kan Sorsogon. 40 plus, ano. So, next baba naman sana, and good luck tabi dyan sa Indo. And ingat na lang tabi kita ka, boss, para po maibitara ng ano man na posibleng paglangkaw kan mga kaso sa maabot na daw. Yes, tabi. Salamat po dyan tabi, BPNR, and then siguro nakulat na bagay din, lalo-lalo na sa transport sector. So, aluin na nila yung tiga-agad. Iyo. Siguro pasalamatan din mga mayors na lalo na ang mayors kan Donsol Pilar Castilla no kasi sa lugar bagatabi na yan Yeah, correct. PPNR halos ang mga residentes diyan very dependent sa probinsya kan Albay. So sila talaga nagsabi na sila talaga ang may rason pinagbuon sana iis na ang restriction tabi dito sa probinsya. Yeah. Actually, sinaranduman mo sinapod ko sa imo kang enot, di ba? Opo. Nakikisuyo sinda. So sangon yan, okay na. No problem na ining mga UV Express na gusto magbiyahe, mga van or ano pa man na transportasyon. Yes, tabi. Dito sa Neneng Albay na halaton tabi nila. Yeah. And then pwede na tabi sila magbiyahe. Yes, opo. Dong, salamat na maray sa oras mo tabi sa DCGB. Mabuhay ka mo. Yes, sorry. Thank you very much, Bigyan. Alright, thank you. Mga tugang Dong Mendoza, tagapagtarampo, mga tugang ni Governor Chis Escudero, asin kan gobyerno probinsyal kan Albay. Ano pa, Ronald? Opinion Ano pa, reaction sa Ang Hapot.
Ano pa men? Sabi nga ni inibiyin. Ano ito sunod ko sa face? Anibiyin? Anibiyin? Ano pa men? Sabi na kan paano? Ano pa pa men? Di ba? So, open mga tugang ang probinsya kan Sorsogon. Pero with this situation, mga tugang, ang may magabat na trabaho tabi ang barangay. Barangay Health Emergency Response Team, BHERT o BERT na piga-apod. May kwansin na dapat makaskas ang monitoring dyan tabi, ano? Gabos yan, sabi, sinda may trabaho, sa nag-abot at sinaglaog sa lugar. Pag uminabot ka, ang gabos na mata kan barangay officials, muna BERT, nakahiling sa imo. Paglakaw mo pa sa tinampo, sino ba itong naglalakad sa kalsadang ito? Bantayan nyo at baka may virus yan. Di ba? Pag duman mo ngayon sa kunsa naglakaw-lakaw ka, bako ka man taga dyan, uy, bantayan, naglakaw-lakaw na, anano yan kay, anano yan, naglakat-lakat na ina sa Rimpiolas. May naglakat-lakat sa Rimpiolas na lalaki. Gwapo. Monitor yan na, baka, di, kuhan yan, bantayan. O, bueno, libre na ang pasursugon. No PCR, no RT-PCR test. Regardless kung sa kahali, pwede ka nang maglaog sa probinsya kan Sorsogon. Alas 8:04 na. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. So, 5. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good morning, Angel. Good morning, VP. Para sa pang-alas 8 bareta, naresibinan ni Presidente Rodrigo Duterte ang sa iyang Philippine Identification Card. Mismong si National Economic and Development Authority, Acting Secretary Cal Kendrick Chua ang nagtao ka National ID Card kay Presidente Duterte sa Malacanang. Ang Philippine Identification System ID o Philippine Identification Card, iyo ang official national identity card para sa lambang Pilipino as in permanent foreign residents na nasa Pilipinas. Kaibahan kang presidente na nakakuha ni national ID sinda Senador Christopher Bongo as in Executive Secretary Salvador Mijaldea. Yan ang pang-alas 8 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo.
tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nagbago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet
Diatabs the best! Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang etiketa sa pag-abo. Takupan ang ngimot asin dungo gamit ang sa imong braso, tissue, manggas kan sa imong bado. Magrayo sa ibang tawo asin dai magkuspa kung sain-sain. Ang COVID Tipnay ni hatod sa ido ni Dr. Christopher Gannon kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, alas 8:15 na ang oras sa Pilipinas. So, expected po na 8 o'clock na. May nabakunahan na sa BRTTH. Bako, Ronald? 8 o'clock daw sa poon ang pagbakuna kan. Madali man sana. Ay doon na to kung yaon duman si Renz. Para po mga tugang mag-update sa tuya kan mga pangyaring yan. Kung si sayang pinakainot na nabakunahan kan Sinovac. Mientras tanto, report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Para mo na po ang detalye, kang bareta ni Palingalar Mario may kinaraman daw sa APEC asin DPWH. Deki maray na koordinasyon sa pigigibo na road widening. Palingal, good morning. Detalye mo. Yes, pare bako talaga maray ang koordinasyon ngunyan. Entre kan APEC asin DPWH sa mga proyektong patinampo dahil kan mga posting nakauulang sa tahon na mismo kan tinampo pagkatapos kan widening na delikadong maray sa mga motorista. Sa pahayag ni Pat Gutierrez ang tagapagtaram kan APEC na ang protocol digdi dapat bago ang implementasyon kan proyekto may oro na mo na ang APEC asin ang DPWH alagad taliwas ini sa sitwasyon ngunyan nasarong ehemplo kayan ining road widening digdi sa sitio Anonang kan barangay Humapon, Legazpi na aluyuno na nasa tahaw kan tinampo ang mga poste kan APEC nagkakapira na ang na-aksidente digdi alagad dahil na maintindihan kung nga tata nagiging butabungog na sana ang DPWH so kontraktor asin ang APEC makahihirak naman ang sitwasyon kan sitio Anonang dahil haros tuminumban ang taon nasiring kani ang kamugtakan batangani naputulan ang nagisupply kan kuryente dahil sa utang ninda sa BAPA ang mga poste pa kan APEC yaon sa tahaw kan tinampo daing aksyon. Iyan ang impormasyon ali di sa ordinary kan Legazpi Alarmario DCGB. Yeah, alat palingal may lang tabi palingal balik daw tabi pare. Yes go. Oo. So kung ang poste yaon sa tahaw kan tinampo di dapat trabaho na kan APEC yan. Correct. Ano sabi ni Chapat kan makauron nindo kaamo kaan? Kagan na Trabaho na ninda yan, di ba? Maski regardless may koordinasyon o dae sa inda sa konkreting yan ade, kinongkreto ade. Piko konkreto pa. Oh, kinongkreto. So kung kinongkreto yan, nailing na nindang nasa taho ang poste, dapat trabaho na ninda yan, ilipat na ninda. Ayun na nga ang problema. Anong sabi ka na, Pek? Sabi ba ni Chapat, ano arog na ka na project, dapat ang koordinasyon before. Kulog sa sentido ko? Lalo na ang mga taga-Anonang magkulugo ng payo. Yeah. Kinoordinate mo before. O granting na na coordinate before. Taon na lumining. Na-discover na ngunya na yaon sa poste sa tinampo. Tahaw mismo. Kaya po bang magpaaram kang DPWH sa APEC para dyan? Na nga na maintindihan kung ano nan taon na tuminom ba kayan? Luyuro nang yaon sa tahaw kang tinampuan poste.
Salba. Bago sana pati sarong poste. Pirang poste yan? Pira? Pira? Pulo gayo dali sa may sentro kan umapon. 10. Pasiring digdi sa sitio, ano nang? Sige daw, tapapicturean ta daw yan. Dapat mapicturean yan. I-post ta daw yan sa Facebook Live, DCJB News Online ta. Pwede. Baad lamang mapansin. Maski yan na coordinate, sabi yung tapag na yung coordination, pero kung yan, common sense na baga. Correct. Dapat nang ilipat na yan. May mga na-aksidente na nga O ba, may nabangga na. O, Kung tayo pag nagkapapod siguro kay press briefing, baka magpapod naman. Saro daw yan sa ihapot mo tulos. Ay, abay Nagari, sana nagaro da. Na. Rrr. Hoy, aksyon! O, sige na. Ulit-ulit pero. Hoy, aksyon! Salbata ng buhay tayo niyo. Hoy! Aksyon! Hindi ko ma. Sige na. Balik kayo. Bakunaan ki. Bakuna talaga. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Angie, Yes. pag nagpasiring ka sa APEC, tara man daw yan kay Leslie Capos tabi. Sige. Iyo. Roger. Kung gusto mo, di ka mong dumanan. Ay, wala ka dyan sa mobile mo niyan. Wala po. May pigla ka no? Yes. Pagabot kan mobile, extra ho rin do pasiring duman. Okay. Maski sa aga o sa Disyembre o Septembre. Pakiyaon po duman sa mga bulan na yan. Sa aga gayo, maski dyan hapon mo niya sa mobile. Roger, duman, pasaran me. Pasyari daw iyan, picturean mo, i-post mo sa DCGB News Online. Oo. Kung pag nakauro mo Sir Leslie, pahiling mo tabi sa iya. Iya po. Ipahiling mo sa iya. Aputon mo siya kung ano ang magiginibo ka yan, tamay nagka-aksidente na palan. Roger. Ilagay paghalat ng pangmagulpian maaksidente dyan, o may magadaan, haka kita ma-araksyon. Tama. Yo. Ipahiling mo kay Sir Leslie, baka pwede niyang magibo ang kipaagin, ay calendar na iyan, maski mag-brown out pa ang kiperang oras, importante mai-transfer na ang posting iyan sa tamang pagbubugtakan. Roger. Yo. 18 Ah, ining tumitakdag sa konsul na buho ko. Binilang 18 na nga. Pero pwede ko nang iyan, no? Ipaabot mo niyan sa info. Maski wala pa kitang picture. Pwede na gayon. Oo. Pabot mo na gud sa iya. I-forward ko na sa Baka sponsor. tanungin ka, saan ba yan? Nandun po sir sa kwan. Baka po pwedeng mabisita nyo na para makita. Oo. Di ba? Yes. O, kung ipabot mo na kay Sir Leslie, kung ano mo yan, di pag may time na sa mobile, puntahan mo at i-picture natin sa Facebook. Yes. Pupunta ako. Yo, kasi sa tingin ko, pwede siyang maging tourist destination. Paano man yun magiging tour Isa sa mga bagong tourist attraction sa lungsod ng Legazpi, ng mga kinongkreto na, anong ang Tagalog ang tinampo? Ang mga kinongkreto na kalsada sa lugar na yan ay nandiyan ang mga poste sa gitna ng kalsada. It's more fun in the Philippines. Napakagandang tingnan talaga. Magandang tingnan kung may mga dayuhan, may mga foreigners. Kasi sila ay mag-iisip kung bakit nangyari yan. Sa kanila, walang ganyan. Mataramsinta. Amazing. Yes. Lalo na pag Amerikano o kung ano, mga British o what, yan na yung taga-UK. Sa mga nasyon na asinsado, wow, amazing Philippines. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Dahil daw mga tugang apektadong operasyon kan Provincial Social Welfare and Development Office. O kaya ang, baliktad sa pagkabasa ko, pangyari sa Maabaka. APSEMO, asin iba pang kataning na opisina, dahil po naapektaran kang pagsarado kan Albay Provincial Social Welfare Office, sigon kay APSEMO Chief Dr. Cedric Daep. Angie, i-detalye mo na. Maray na aga giraray, VP Henry, maray na aga sa mga paraan tabay. Aminado si Dr. Cedric Daep na maski na nga ni nagkaigwa ni temporaryong pagsarado sa operasyon kan Albay Provincial Social Welfare and Development Office kan nakalihis na aldao, dahil man daw naapektaran ang operasyon ninda. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Daep, ang sayang sinabi, nagkaigwa sa nanin sanitation sa building ninda kan kasunod tapos nga ni na isarado kan nakalihis na Marso 3 ang opisina kan PSWDO.
sinabi ni Daep na daiman sinda nakasabay na sa contact tracing dahilan sa daiman sinda nin physical na interaksyon sa mga empleyado kan PSWDO asinman ani ba pa mga opisina na nasa loob dyan kan Apsimo Building, particular na ang Human Settlement Office, Albay Provincial Education Department asin iba pa. Sa ngunyan sinabi ni Daep na maski na nga ni dahil sinda nakasabay sa lockdown ka nasambitan ng opisina, pinagpapasiguro man girarin nindaan magkakanigong health standards, tanganin na daiman sa inda makaulak o daiman sinda maulakitan kan helang na COVID-19. Kung magigiramduman ka nakalihis na Marso 3, 2021, enot nang ipinagsarado para mientras na PSWDO matapos na magluwas ang informasyon na igwanin saro na nagpositibo sa COVID-19 sa nasambitan ng opisina. Alagad sa mga oras na ini, daiman na ipinagpapaluwas na opisyal man na pahayag na pamayo kan PSWDO Albay na si Dr. Eve Grajeda may kinaaraman sa bagay na ini o kung ano naman ang estado kan na empleyado nagpositibo sa helang na COVID-19. Sa kunyan sinabi ni Daep na panagos man giraray ang mga transaksyon sa sendang opisina, lalo naman ang mga nagpapasiring dyan sa Traffic Safety Division na nagbabarayad man kan mga penalidad kan nagkapera may kinaraman sa pagpayolar kan mga traffic rules and regulations digdi sa probinsya kan Albay. Sabi ni Rick na Mendoza kaano, kiman ngaya? Yes, Pwede nga sila magbayad kaya, nagtiksa kuya kasuapon. Roger. Okay lang ngayon, pwede nga sila magbayad digdi sa kwan. Dali man niya kay problema, dali man niya apektado. May agihan man na iba? Igwa duman sa may likod baga VP. Oo, igwa man laki bang agihan. Kaya pwede man na magbayad kan mga obligasyon. Yes. Sabi ni Rick na Mendoza. Pag dahil sila nagbayad, di bala sinda? Dubli obligasyon. Dahil sindang makarinyo kang iba pa nilang kinakaipuan. Yes. Iyo, okay? Yan, VP, ang sitwasyon ganyan sa Apsimo Building matapos niya ni na paramientos na magsarado ang PSWDO Albay. Anis Galero, DCGB. Kunyan lugod mga tugang. Ako lugod sa may problema, ano yan? Sabi kan texter tatabi, James, lagata. Ako na lugod sa may problema ngunyan, O baka nag-remind man sana hindi? You know? Sabi kan texter ta Ronald, sabi mo ngayon may burnout kunyan na 8 o'clock. Dahil pa man baga ngaya? Dahil man palan ngaya? Saka baga, uy apik, i-burnout na nindo. Ano na 8 a.m. po brown out. Dahil man pala, sabi mo 8 a.m. po brown out. Dahil man pala. Bako ko niya to Ronald, 8 to 5 ano. Salamat kayo Mogmo na ako sa nag-text na yun. Napaulok mo naman ako niya naga. Apek, i-burn out na tabi nindo Tabi-gisigin lang kayo mga paradangog ko na nag-announce ako ng brownout ko niyan sa Feeder 4 tabi alas 8 hanggang alas 5 nin hapon. 8 a.m. to 5 p.m. ngunyan. Ang mga apektadong lugar sa mga barangay dyan sa may Lacandula Drive pataas. Aw ano kaan, sabi kan texter, waraman ngaya po. Apek, palso ka na anda na pasubo kita. Aw ano na. Salamat po sa nag-text the best ka. Pinaugma mo naman ako niya napon. Amoy na aga. Sa barangay health worker digdisa mo takot magrani sa bagong abot. Paano ni dama ko ang temp buda magmonitor? Iyan nga nang hapot. May nagtik sa kuya nasaro sa paradangog ta. Dili nga sa mo nga man niya takot nga sa health worker na magranit para ma-monitor sa nag-abot sa barangay. Ay sus ko, may problema mananggad kita. Asa pa kamukan coordination kan mga ahensya sa nasyon ta. Kanya-kanya na paururagan only in the Philippines migo. Sa kabaga. Doyan tabi. Thank you tabi, James. Yung baga. Mako-ordinar. Pinalsok na tabi ka napik sa pagkapod mo. Ano sa texter Pinalsok na tabi kan apik sa pag-apudan mo, pigapudan mo. O yun na. Okay na. Solve na kita. At least na-confirm ba ka na. Totoo mananggad pala na ma-burnout mo niyan. Alas 8:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Okay, taday pa man kita kang pigasan tang report diyan sa BRTTH. Wala pa man.
Okay, dahil pa, maski dahil pa nag-start, kaya po talaga situationer, araw ka ng pag-cover, di ba? Maski dahil pa nag-start, kaya po ang situationer, ano ang nangyayari sa laog kang BRTTH? This is a history. Istorya ini. Ano ang nangyari dyan sa BRTTH? Maski dahil pagkitinusukan dyan, ano ang nangyari ngunyan? Tara man BRTTH, magasaro yan sa mga may pinakadakulang populasyon in pasyente, asin mga health workers. Okay? O bueno. Habo ko kaya magpuon ka istorya, tabakan naman pag puminon ako, Angel, sa mga reports, dahil naman pag puminon naman ako mag-upload, di ba? Mapuon na kita? Mapuon na kita. Alas 8:29 oras, mga tugang sa Pilipinas. Ano iba pa niya itong mga istorya? Sabi po mga tugang ni DTI Secretary, singa ni itong Secretary kang DTI? Ano nga lang ito, Angel? DTI Secretary Ramon Lopez. Ramon Lopez, tama? I-check mo na tabi. Ramon Lopez. Day tabi kita, gusto niya dang mangyari na day kita magparaurotang installment sa motor. Lagit na nga ni si Angel. Lagit na nga ni, oh. Sabi ni Ramon Lopez, magibuda sinda kipaagi na ang mga paratinda ki motorsiklo dapat cash basis na. Day na daa mga tugang kita magparabarakal ki motor na installment. Tala. Ano na naman ini naman na naparayta na naman ini na naman? Ano na naman ini? Mga sarawayon ka mo. Biga panagit na naman indo ako kunya na aga. Ano na naman ini na naman? Oh, alas 8:29 oras sa Pilipinas. Babalikan tayan. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namipidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion.
scientifically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasat hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Luto. Linis. Takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot
kimot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. 8:38, naka-time check na kita nal. Iyon ano, okay na. Mga tugang, tinawan po nindo ni Department of Trade and Industry na may opsyon ang customer o mabakal nin motorsiklo na magbayad din cash as hindi dapat magpigipirit na magbayad sa irarom kang installment scheme. Dahil minaresulta sa naini sa langkaw na singil. Sigon kay DTI Secretary Ramon Lopez na mapaluwasin na ng Department Order na magbabawal sa mga motorcycle dealers na magbakal ng unit sa paagikan installment basis. Sinabi niyang may nagkapirang buyers daw na napipirita na mag-installment na igwang halangkaw na porsyento kumpara sa original na cash price. Ang Department Order na ipagbawal ang installment only scheme sa motorcycle units masairarom sa public consultation as in hearing. Arog palan ini ka ini. Ano? Arog palan ini ka ini. Ta siyempre ang hapot. Nata ngaya ta kita. Kung dahil kang kwarta ngaya, nata ngaya tayo mo kang paggutugutan. Arog palang ganagon sabi yun. Ha? Sabi ni News Manager Mar de la Cruz, arog nga niya ka ini pali. Anong nangyari dyan? Ano nga niya ako tabi, Undersecretary de la Cruz. Sabi ni Pading Mar, ang reaksyon pa lang kang DTI Secretary, nagpoon Ronald, duman sa mga gawi-gawi kan mga paratinda kimotor. Na may mga tindahan palang kimotor, na di ka pwede magbakal kimotor na cash basis, uyog-uyogon mo niya. May I do not know sa Legazpi Conigua kaini o sa probinsya Canalbay, may mga tindahan palan na di ka pwede mga tugang magbakal kimotor na cash. Alimbawa ngaya si Angel, ay medyo igwa naman ngaya ini, kinatipon-tipon. Maggoro na ang motor ngunyan na mga buro barato, 50 plus ade, ngaya 50 plus o 57. One ngaya si Richard, buda si Arvin Richards. May natipon-tipon naman. Igwa nga ako digdiki 65,000. Mabakal nga akong sarong motor. Kasang ko. May mga tindahan palang ken motor na habukaan. Ang gusto pala ninda mga tugang installment basis. Which is wrong, mananggad. Which is wrong. Nga, kung igwa na pala akong cash, di mo ko pababakalan. Tang gusto nindo, mag-installment ako na sa pag nag-installment ka sa anuman mga tugang na babakalon mo, syempre po, may porsyento iyan. Malangkaw ang presyo. Kaiyan. Didakula mananggad iyan nakawaran sa mga nag-order nin motor. Oh. Tama man. Di ba? Tama man. Mga tugang gustong sabiyon. Kaya so DTI mapaluwas ki order na dapat halion tabian cash installment basis only. Gabos na mga tindahan daki motor, mga tugang dapat pwedeng magpabakal ki cash basis, pwedeng magpabakal ki installment basis. Ngunyan ko lang naaraman ini, naarog pala ini ka ini mga tugang na may patindahan palang ki motor, nahabo ninda ki cash. Tas siyempre pag may cash, pwedeng date ang dilin siya dyan. Pero pag nag-installment ka, ang kantidad kan motor na mga 70,000, siguro aboto niyang ki mga 90 o 100. Kung ngaya, perang years to pay, more or less gayon sa motor, baka 3 years to pay o whatever. Di ba? Araw pala niyan ka na, no? Mga tugang na pangyaring iyan. Kaya, mas magayon tabi ang araw ka na sitwasyon mananggad na dapat sabi ni Secretary Lopez, dapat tabi mga tugang ang mga tindahan kimotor tutugutan na mag-cash basis ang tao. Tao ni si Ronald, medyo ayo-ayo naman ngaya si Ronald. Nag-loan ngaya si Mrs. na ngaya, teacher. Si Ronald, ay dakol naman ang sweldo. Nakatipon si Ronald kay ngaya
65,000 pesos, mabakal ako. Nataman ang gatama installment ako na may kwarta ako. Natapagabutan mo ako na mabakal akong cash motor si mo. Yan. Okay. Pagpadagos mo tabi ang Secretary Lopez. Ta dapat manangga. Gani dapat yan. Araw kang pagbalik mga appliances. Cash or installment. Kundi sa installment mananggad, nakakagulpi mga tugang ang mga nagtitinda asin manufacturer nin motor. Bako Ronald? Perang interest ka iyan? Angel? Sa motor mong binakal, Angel, perang interest ka ito? O di, manaram ni Angel pala. Yaman niya ako nagbakal ki motor. So binakal mo na motor na bangguran ito sa binakal mo motor, tabi nal. Binakal ka bagang motor? Kasi sinagamit ka ito. Kung may kiko ka pasana ka sa hapon, o kansarong alda. Masabi si Jigo. Karang yan oy. O bueno, magayon ini ha. O sige, ipagpadagos yan, mga tugang na bagay na yan, tangani po na makatao kitang mas maray na serbisyo sa tuyang mga kababayan. Sandali lang, tamay reaction kita no, tungkol dyan, sa istorya tang yan. Hello, good morning. Ay, naputol, nawala. Ano yan, be? Yan. O, sige, ipakuan mo kay, kumusenda, nakakuan na sa ito, nakashare na sa ito, ya. I-share mo sa, PIA yan, nag-live, i-share mo sa ito, ya. Ilong ko daw. At ano yan, i-search ko na. Gusto ko mailing. Nagbuo na. May tinusok ka na. Ito si Eren, sign in si Eren. Yun naman. O, sige daw. Aramon ta daw mga tugang kung igwa nakipirmirong natudukanin bakuna kontra po sa COVID-19. Friends, lo na po, may detalye kaya from BRTTH. Sige. Friends, good morning, Friends. Kumusta dyan? Yes, sa Marinaga tabi, BPS yan na Marinaga sa mga parantabi. Yung itiringon yan sa BRTTH na kung saan na ongoing na an assessment para sa mga primerong tututukan tabi, BP, din Coronavac, hali sa Sinovac, natin nga nag-abot din sa Department of Health kaso hapon. Sikundi kita BP, kay Sir na Eric Burar, kan BRTTH, sa naghampang sa medyang mo niya na pagkaaga, medyo dahil kita nakalibot digdi mismo sa lugar kung saan na parakunahan na mangyayari dahil lang medyo pinaglimitaran mo na numero kan mga tao. Pero siguro sa saya tabi BP, ang mga vaccinators mo na, ang primerong tutudukan, kailing Sinovac vaccine tabi BP, bago ang gabos. Kaya ngunyan ongoing na so assessment digdi sa baba, dahil lang digdi kami niralaag sa third floor, dahil lang daiman tinugutan ang media dumans mismo sa vaccination area, kasi na pinagalaom. Yun na may tinusok ka na? Igual lang sa unailing ko sa Facebook ang PIA. Yan BP so vaccinators, sinda so enot na babakunahan, kang Sinovac vaccine. Kasi sigun digdingan si daw ini Roger BP. Di ka mong lista ko isang nainot na bakunahan. Manungod dyan BP sa pangaran, siguro di kay Sir na Eric Burar, pinag-apot niya pa ang pamayokan BRTTH kung pwede maghampang sa media. Maski saro maski saro dyan sa mga vaccinator, tanganing maitauman ang sa iyan namatayan pagkatapos mabakunahan kay Sinovac. Asin BP, siguro di kay Sir na Eric Burar niya na pagkaaga, nasang gatos na target mo niya na aldaw na mabakunaan kang Sinovac. Asin 5 vaccinators na mabakuna digdi tabi BP sa BRTTH. Ini nga ni gabos na 531 tabi BP ang nagtugot na mga empleyados kan BRTTH na magpatudok ng Sinovac. Kasi napag-araman niya to na ito tabi palang tabi BP na binakuna na tamigyon na iling ko na binakuna tapos tulos denganing pirang segundo o pirang minuto denganing nagsarong minuto. Roger, iyon ayan BP sa mga vaccinator. Dahil ang sabi nga ni Sir na Eric, iyan ngunang inoton. An babakunahan na inot sa vaccinator? Roger, vaccinator ngunang tanganing magkaikusin na rin. Ang nagbakuna man, vaccinator man? Ikwa man. O nagluwas na, pasahin ito, baka magpa-interview ito? Roger, mataas yan, bibiligdi kung tugutan. Tugutan, maluwas ay madigdi yan sa taas. Magayon nung palan sa paka-arrange kang kwan area? Roger, pero medyo sa'yo na party na ito, open air bagay na, sa'yo na party na sa may mismong emergency room tabi BP ang BRTTH sa bago ka madigdi sa may emergency room may building digding bagong tugtog. Digdi yan tabi BP sa ground floor.
Di na nahiling ini dyan sa kinamugta kanindo. Roger, negative tabi BP dahil lang talagang may fit and Sabi baga, may isolation ka mo dyan na pwedeng masirip sa pigbakunahan. Wara BP. Third floor third floor kami nilaag. Di naman ka mo, may mga tao sa ibong oh. Di ka mo nandun nasisirip. Roger, dahil na kami BP dyan tinugutan. Kaso bago nga halin na ako dyan sa baba, nag-observer na ako, pero pinataas kita bigla dahil lang dumanda sa mga media. Mas maray ko ta kung so media nadudok nga man lamang nahiling so vaccinator. Yung nga ni BP, sayang. Dahil lang nahiling. Pero ang gibo kay tabi ni BP, ang mga media personalities, digdi yung nag-cover, batch by batch na papababaon dyan, tanganing mailing na proseso. O nag-remit bid ko yung babakunahan na saro na yun oh. Na lalaking nakapila. Talagang dala-diretso na tabi ni BP. Sa angog pa sana, bid ko kung sa ini. Pero Ring siguro angog ngayon, ni BP bibidan kay mo Sir pala. na Eric Raborar na sanggatos mo ng ninaaldaw pero sa agad ay pasigurado kung magpadago sinda. Iyon sabi ba ni Dr. Masinas sa interview ta, sanggatos mo niyan ang target. Na mga Roger. medical frontliners. Medical frontliners. So mga yaon dyan sa BRTTH na inot na na-expose sa publiko, tanganin mo proteheran sinda. Asin ngon yan BP, igo ang sinabi ni Sir na Eric Raborar kan BRTTH na igong 46 na mga vaccinators na available digdi sa BRTTH. Asin na ngunyan pinag-alata pa kung tutugutan itong enot na nabakunahan na maghampang digdi sa press conference dahil na may mangyayaring press conference sa BBP tanganing may taon niya man sa namatayan pagkatapos na mabakunahan. Pag-araman man tabi BP Candice DB News na ini pala na 1,200 na doses na para sa BRTTH. Nakaalokar man pala tabi digdi BP ang iba sa ibang mga pribadong hospital, digdi sa Ciudad ni Legazpi o magin man digdi sa Daraga. Digdi sa Tansuling tabi BP 95 vials na itinawag ng Department of Health. Diyan sa Steves 99, sa Daraga Doctors Hospital 220, sa UST Legazpi 105, sa Albay Doctors Hospital 150 vials tabi BP. Pero yung mga ospital sa pribado man na sektor, dahil pa aram kung noarin ang schedule kan sa indang vaccination, dahil lang na nakadepende sa naiyan, kung sisay ang nagturugot ng mga health workers na magpabakuna dyan sa indang mga ospital. Pakiulit ka mga hospital natin awan ng location, pakiulit daw. Tansuling Hospital tabi Tansuling BP, Hospital pera 95. 95 para maninin sa mga medical frontliners na Roger. 95. Esteves Esteves 99. 99 Esteves. Daraga Doctors 220. 220 sa Daraga. Dakula sa Daraga Doctors ha? Roger. Pwedeng dakul ang tayang kaya kung pera 200 pera? 220. So biling ang babakunahan sa inda 110. Roger. 110 ta perming tagduwang doses yan, di ba? Roger. Duwang do. I do not know. Baka kung yun muna ang para sa individual. Roger. Oh, tabaka may so ide ko natin so iba ta naka-store diyan sa kuan sa BDOH. Roger. Okay. So wala kitang informasyon kung isang primero na nabakunahan. Wara PBP dahilan pa talagang maigpit digdi ang nga digdi sa mga representante kan DILD ang madigdi. Bantayan mo na lang kung sisay ang first na medical frontliners na nagbakunahan buda kung siya nagbakuna. Roger, magkaigo lang kigo signal ta BBP manamian ta kang BRTTH maaraman ta kung sisay an enot na nagpabakuna dahil lang ta posible nga ni napupwede nindang iampang sa media itong enot na nagpabakuna dahil lang para matawanan man ng idea ang publiko na kung ano ang pagmate kan nabakunahan na kan Sinovac vaccine. Iyo, okay. Ayan na i-monitor man tabi Renzo daw ha. Tapos siyempre iyan na sanggatos na yan. For monitoring din yan for possible side effects and adverse reaction. Roger. Ang pasyente. Kaya matali kita kung perang percent ang nakamati. I mean, 100% niya. Tapos samgatos yan. Madali ito ma-compute kung perang kwan yan, kung perang, kung perang percentage. Ang nagkaigwa ki diit o nagkaperang mga adverse effects kang bakuna. Roger. Sa Manila, bagay ki mga nagkarilibong, da iba pa na mga areas. Pero bako man talaga, actually, di nga masyado. Mailing talig di sa BRTT siya na first 100 na medical frontliners. Roger, tabi. Okay, sige. Ayan, tabi, BBN, mga dagdag na pangyari sa BRTTH, Rans Luna, DC, Dibinya. Salamat, Trends, live and direct. Hali po dyan sa BRTTH sa ginigibong niya na vaccine rollout sa sinabi ng opisina hospital kan gobyerno. Asan dali? Angie, mobile. Yan, sa mobile. Wala sa mobile ano?
Mara. Yahan si Renz Luna, o si Lowens palan. Nagpa-aram sa ko si Renz, pero nga okay, wala ko na ha. May apata daw tabi Angie sa kwan sa pag-ibig kung bukas sa sin. May nagharapot kitang paradangog. May kontak ka sa pag-ibig. Oy mga friends. Baka may nagdadangog tabi diyan na taga pag-ibig, naghapot tabi sa mga clients nindo kung bukas na databi ka mo. Buda kung pwede na databi na ano yan ha. Na mag-ako nin dagdag na mga mga kliyente. Pakicheck daw nga tabi. Di akong bareta Now dyan ako sa istorya tungkol dyan. Pakicheck mo daw tabi, Angel. Madali lang po Takaswapon po sa konsig ang rapot kung pwede na magbisita tabi sa pag-ibig. O baka nagdadangog tabi dyan sa mga kwanta, mga paradangog ta sa pag-ibig office. Please text po sa 0928-777-5548. Tagaro si Renz nakalib Nakalib good si Renz. Boda sa 0995-3988-13. Sige daw. Angie? VP? May kuwang ka sa kwan, pag-ibig ko, mailiya ka kung nag-admit na mga kliyente? Yes, VP. Garo kang last week, nagpuo nag-reason na balik operation. Iyon na? Wala pa akong number kang mga spokesperson dyan. Iyon, dapat ma-confirm ta kayo. Baka magkaburyo na nag-rapot. Yes, VP. Gari, ang nangyari kaya ito, VP, kang pig-lift baga ni Mayor Rosal so lockdown, ang nangyari, nag-agad yung extension pa, tanganin na maasikaso pa so mga protocols ninda, mga documentos. Pero may init sila kong informasyon na naaraman kong pero last week nagpo nag-array sa operasyon tabi, VP. Sige, may nakuha kaming number kang branch manager. Yes, Baka makaoran tam. Sige daw, suratan daw. Thank you, Angie, Salamat. Sige pa. Okay, sige daw, mga tugang kanuntano. Okay na. Susog mga tugang sa post kang PIA, Albay, ang mga enot na nabakunahan tabi, digdi, sa BRTTH, iyosinda, sa post ini kang PIA 2 minutes ago, ongoing ngayon ngunyan ang vaccination. Ang mga enot na nagkabarakunahan, iyo po si Dr. Ana Bilyen, Dr. Edbert General, as in Dr. Raul Zantua, are the first batch to be vaccinated at the BRTTH today. First batch to be vaccinated. Dito pa na-confirmar kung ini nabakunahan. Pero yun, ito malas 9 na nga ni. First batch to be vaccinated tabi ini. So mga doktor talaga, madali lang anong nga rin kayo nini? Maria Luisa Rivero. May commercial ka pa tabi, Ronald? May commercial ka ba? Last 9 na ugaring 5 minutes before na. Sige, naubusan na mo nilugod ang commercial mo. Kung may matada sa kako, apo dan so pag-ibig. I-text ko na lang po yung pag-ibig so nagharapot Tapos ini pong naghapot sa ko through text and sa messenger. I-text ko, i-reply ko na lang po kamo. Punakontap ko po si Madam Luisa Rivero, ang branch manager kang pag-ibig di po sa Legazpi. Magbabalik po, po. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Daddy,
Kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/Albay Computer. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Maati asin mabata na origan, manukan. Asin kapalibutan, i-Zeolite na yan. Ang Zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede manining panglinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar. Arog kan sa loob, kanal o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-Zeolite na. Ang Zeolite, mababakal sa Manson Hardware, Daraga Albay. Asin hanapon sa na si Casey Bermas. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, so mga naghapot tabi sa pag-ibig, may nag-tricks na sabi sa kuya, confirm na po na bukas na ang pag-ibig para sa Endoga Boss. Okay? Di ko kayo nagkukontak sa branch manager, pero tabi, confirm na yan. Ako na nag-text sa kuya ngunya na operational na po mga tugang so pag-ibig. Okay, salamaton po kasi ano pagkantabay. Ngunyan pong aldaw, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Tingog kamanwaan, susunod na. Goodbye.